Oke guys, makasih banyak so klik ni video. Ini video pertama yang kita bikin pa ta pe studio baru dan aduh, so basuar skali karena panas di sini. Ya, di video kali ini sesuai judul, jadi kita mo kase apa, klarifikasi masalah ini, meskipun bukan kita depe oknum yang terlibat di dalam, tapi setidaknya kita sih sebenarnya di sini nda berpihak ya, nda berpihak pa satu pihak, tapi karena kita batamang deng salah satu YouTuber yang terlibat perselisihan ini, jadi kita mo coba bahas dan memberikan beberapa opini yang ada. Mungkin ngoni so tau yang terjadi di YouTubers Manado ya, perselisihan yang terjadi di sosmed antara Ardileskins dan Fuhendra deng Gans. Oke, jadi ini bermula dari vlognya Fuhendra deng Gans yang baku dapa deng dong pe fans kata keliling Sulawesi Utara, dekat-dekat sih, cuman Amurang, Minsel ya, daerah situ, putar Minahasa. Dan tiba-tiba si Ardileskins posting Fuhendra pe foto dengan caption yang kayak menjatuhkan. Nah, memang sih setiap manusia itu bebas untuk kritik. Tapi menurut kita, kritik itu yang bagaimana dulu? Nah, di sini yang salah. Yang salahnya si Ardiles, kenapa dia ambil thumbnailnya si Fuhendra, terus dia story di WA, kong kase caption yang apa ya? Nda bagus dang mo baca. Tiba-tiba ini depe story di WA ini ada depe, mungkin depe tamang di WA yang screenshot terus kirim pa Gans. Nah, Gans juga kaget. Dia pagi-pagi dia bangun, eh, kiapa bagini? Akhirnya apa? Gans balas status di Facebook dengan foto screenshot si Ardileskins. Akhirnya jadilah perselisihan. Nah, sebenarnya nda mo bahas sih soal masalah ini. Cuman karena ada YouTubers Manado yang so bahas ni video ini, si Gary Mingkit so klarifikasi, tapi kita mo suka juga klarifikasi karena kita tahu ni masalah ini, ni perselisihan ini. Karena kita juga batamang dengan salah satu YouTubers yang terlibat perselisihan ini. Kita batamang deng Gans deng Fuhendra. Terus kita juga so tanya-tanya dorang kenapa ini. Dan akhirnya Gans juga jawab bahwa dia itu nda tahu kiapa sampe si Ardileskins ba status akang seperti itu. Dan menurut kita, kita ini gini ya. Jadi kita di sini nda berpihak pa Gans deng Fuhendra atau pa Ardiles. Cuman kita cuma mo kase masukan aja, masukan atau kita pe opini lah soal perselisihan ini. Jadi begini, setiap manusia itu bebas mengkritik siapapun, termasuk presiden. Banyak presiden juga banyak yang kritik soal presiden, depe kinerja, pokoknya depe apalah dong kritik. Apalagi torang yang masyarakat biasa ya, banyak yang mo kritik. Tapi yang salah di Ardiles, kenapa dia kritik bukan pada tempatnya? Begini, harusnya kalau dia mo kritik, dia kritik di video. Video yang dia da kritik ya, yang video vlog itu. Nah, jadi gini, bedakan antara kritik dan menghina. Kalau menurut kita, status yang Ardiles buat itu, ya jelas-jelas dia menghina atau menjatuhkan seseorang. Karena apalagi ini dia posting di thumbnailnya Fuhendra, terus kasih posting, apa, caption yang nda bagus mo baca. Harusnya kalau dia memang nda suka itu vlog atau dia nda suka itu konten-kontennya Fuhendra, harusnya dia komen di YouTube-nya Fuhendra. Nah, buat apa pihak YouTube membuat kolom komentar di bawah? Nah, itu kalau ngoni nda suka, misalnya kita bikin video ini, kita bikin ini ya, kita bikin video ini. Ngoni nda suka dengan video ini, komen di bawah. Komen apa ngoni mo komen, ngoni mo bilang apa, komen di bawah. Mo kritik, mo apa, komen di bawah. Karena itu gunanya kolom komentar yang YouTube sediakan. Nah, begitu. Begitu juga Facebook. Misalnya kita status di Facebook. Ngoni nda suka tu status itu, silakan komen. Ngoni kritik mo apa, silakan, silakan. Tapi kritik juga ada batasnya. Ngoni kritik-kritik bagaimana, bagaimana dulu. Misalnya ngoni kritik, kita ba video ini, ngoni nda suka. Ngoni Ngoni kritik, tapi kritik membangun, kasih saran saja begitu. Jangan menjatuhkan. Kalaupun ngoni menjatuhkan, itu sudah termasuk pembulian, dan pembulian itu memang ndak bagus begitu. So mengerti toh apa yang ta pe maksud? Oke, apa ya? Kita mo bilang pa Ardiles jo ne, kalaupun ngana ndak suka dengan kontennya Fuhendra, alangkah baiknya ngana komen pa dia pe video itu. Ngana komen no di situ, ngana bilang apa yang menjadi ngana pe unek-unek yang ngana ndak suka, ngana taruh di situ. Jangan ngana ambe dia pe thumbnail, ngana story di WA, itu so laeng, to. So kaluar dari konteks dang. Apalagi ini orang pe foto. Ngana asal comot, ambe dia pe foto, ngana taru caption yang ndak bagus, yang banyak orang lia. Nah, harusnya ngana sadar, ngana ini so banyak orang kenal, to. So termasuk banyak skali orang kenal pa ngana. Harusnya ngana tau itu jaga image. Jaga image bagaimana ngana itu sebagai orang yang banyak orang kenal. Nah, begitu. Ada depe batas-batas lah. Gitu. Maaf eh, Ardiles, ini bukan kita mo kase apa, se belajar pa ngana. Tapi ini cuman sebagai kita pe tanggapan. Kalaupun ngana suka, it's okay. Kalaupun ngana ndak suka, ya it's okay juga. Karena setiap manusia itu punya kebebasan untuk memilih, mengkritik siapapun itu bebas. Tapi harus pa depe tampa. Misalnya ngana ndak suka kita bikin video ini, ngana komen di bawah. Oke? Harusnya sih begini ya. Untuk YouTubers-YouTubers Manado, harusnya kita bersatulah. Jangan saling menjatuhkan. Sebenarnya hidup ini simple. Ngana ndak suka, ndak usah lia depe video. Ngana suka, ngana bauni depe video. Cuma itu. Ndak suka, ndak usah bauni depe video. Ngana ndak suka, ndak usah bauni depe video. Cuma itu. Hidup itu simple, guys. Makasih banyak, ini ta pe sekedar cuma ta pe masukan, ta pe opini yang ada for ngoni. Jangan terlalu hati kacili. Ini cuman, apa ya? Cuman ta pe video. Nah, sekedar kita pe apa yang kita mo suka komen tentang perselisihan yang ada. Makasih banyak. For ngoni yang suka ni video, jangan lupa untuk klik like, share, dan yang belum subscribe kita pe channel, silakan subscribe nih. Oke, dadah. Thank you. Bagoyang di acara pake disko tanah, kong aya sampe tanah, biar mo baku seka, balenggang kiri kanan.